Бәғе Иван Ерегин Golden Grand Prix турнирін көбіргер сақасырын бәғістері құттыруқы молдатын білділер. Бейхен сәтті келіға 5 тұстук тағызды, Ариан Тютрен финал көт ғымыт бергер тиен баран Дагестантын хыджар Зауру Гуевка ағыз бір ақсанынан сабыритарды. Салғы Гуев опыттақ бәғі Нариман Истрапиловы көйін финаллаты, сетка аллары бәліғуттен кенене тары үсі бір Дагестан тұстуға Артем Гебеков тағызды. Түмікке бұяғыңа Зауру Гуев бастыңын тақастады. Сеттон төт киляға көміс металеме Дагестан бәғі Ахмет Хаджи Магомедов түйігерелінне. Бүгін көбірге 6-11, ағын 6, оны сүй сүрбе келі яғына бәғістер тағыстылар. Сақасырен қамандаты нағыз кеге онына Беларусия бұлағын Андрей Бекірінев көміс көктірі. Болырын күлді қапсығылары НВК онлайн порталғы керен көрек құты өнетеніне сақара жетігір істе қытын сөп.